Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Ahkamis Salati. Bermula ini itu kitab pada menerangkan tentang hukum-hukum salat. Ini memasuki tentang pembahasan tata cara melaksanakan salat menurut syariat, menurut madhab Imam Syafi'i. Wahya lawatan doa'u, dan bermula dia yang salat pada lawat itu doa. Menurut definisi lawat, makna daripada salat iaitu doa. Wa syar'an kama qala Rafi'iyu, dan pada syarak sebagaimana barang telah berkata oleh Imam Rafi'i, aqwalun wa af'alun muftatahatun, itu beberapa perkataan dan beberapa perbuatan yang dibukakan bitakbiri, dengan takbir, muftatamatun, lagi yang ditutupkan bitaslimi, dengan salam, bisyara'ita, dengan beberapa syarat. Pada syarak, makna salat iaitu beberapa perkataan dan perbuatan yang dibukakan dengan takbir dan disudahi dengan salam dengan beberapa syarat. Ini menurut pendapat Imam Rafi'i. As-salatul mafrudatu, bermula salat yang difardukan. Wa fi ba'dil nusakhi, dan sabit pada sebahagian niskhah. As-salawatul mafrudatu, bermula segala salat yang difardukan. Khamsun, itu 5. Salat fardu ada 5. Sebahagian niskhah diibaratkan dengan as-salawatu. Di sini musannif mengibaratkan dengan as-salatu. Yajibu kullu minha, wajiblah tiap-tiap daripadanya salat 5 waktu. Bi awalil waktu, dengan awal waktu. Wujuban muwassa'an, akan sebagai wajib yang luas, yang leluasa. Ila ayyabka minal waktu, hingga bahawa kekal daripada waktu. Ma yasauha, oleh barang yang luasnya barang akannya salat. Fayadiku hinaidin, maka pecik ianya waktu pada ketika itu. Maka sempit ianya waktu pada ketika itu. Salat fardu yang 5 waktu wajib dengan masuk waktu. Begitu masuk waktu, salat sudah wajib. Akan sebagai wajib yang leluasa kita kerjakan hingga bahawa sempit waktu, iaitu waktu yang cuma mencukupi untuk melaksanakan salat tersebut. Mana jalima zuhur, ai salatuhu, artinya salatnya zuhur. Salat 5 waktu yang pertama salat zuhur. Qala Nawawiyu, telah berkatalah Imam Nawawi, sumiyat bidzalika, dinamakan akannya salat dengan demikian zuhur, li'annaha zahiratun wasatan nahari, karena bahwa sungguhnya salat itu zahir pada pertengahan hari. Ini menurut Imam Nawawi dinamakan salat tersebut dengan zuhur karena zahirah, karena zahir pada pertengahan hari. Wa awwalu waqtiha, dan bermula awal waktunya zuhur, dawalu ay mailu syamsi, itu tergelincir, artinya condong matahari, an wasatis samai, daripada pertengahan langit, la binadari li nafsil amri, bukan dengan tilik bagi nafsul amri, bal tetapi lima yadharu lana, tetapi bagi barang-barang yang lahir ianya barang bagi kita. Awal waktu zuhur iaitu begitu terlincir matahari. Begitu matahari condong ke sebelah barat, maka sudah masuk waktu zuhur. Bukan dengan melihat keadaannya matahari, tetapi dengan melihat benda yang dapat kita lihat secara nyata. Kita lihat bayangan benda sudah ke arah timur, berarti mataharinya sudah condong. Bukan dengan cara melihat langsung ke bulatan matahari yang ada di langit. Wa yu'rafu dhalikal mailu bitahawuli dhilli ila jihatil masyriqi, dan dimaklumkan dan dikenalkan akan demikian condong dengan berpindah bayang kepada arah timur. Ba'da tanahi kasrihil ladhi, sesudah habis
pendeknya bayang alladhi huwa ghayatul irtifa'i syamsi. Bermula dianya pendeknya bayang itu penghabisan tinggi matahari. Kita tahu, kita maklumi bahawa matahari sudah condong ke arah barat. Dengan kita lihat bayang sudah berpindah ke arah timur. Sesudah bayang tersebut paling pendek bayang itu berarti matahari pas di tengah-tengah langit yang kita namakan biasanya dengan bayang dawal. Sesudah habis pendek bayang, maka bayang akan berpindah ke arah timur. Itulah tandanya bahwa waktu zuhur sudah masuk. Dengan berpindahnya bayang ke arah timur berarti sudah masuk waktu zuhur. Wa akhiruhu ail waqti zuhri, dan bermula akhirnya artinya waktu zuhur. Idza sara dhillu, itu apabila jadilah bayang kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, mislahu, itu misalnya sesuatu, ba'da ay ghairi dhilli zawali, sesudah artinya selain bayang zawal. Penghabisan waktu zuhur yaitu apabila jadi bayang sesuatu, misalnya sesuatu selain bayang zawal. Bayang zawal yaitu bayang yang dijelaskan tadi, yaitu bayang yang paling pendek waktu penghabisan tinggi matahari. Ditambah dengan bayang misal tersebut, disitulah akhir waktu zuhur. Misalnya, jika kita tancapkan satu tongkat setinggi 1 meter, waktu zawal tadi yaitu waktu penghabisan tinggi matahari ada bayangannya 15 cm, berarti penghabisan waktu zuhur yaitu 15 cm ditambah 1 meter tinggi tongkat. Jika sudah bayangnya sudah mencapai 1 meter 15 cm menurut contoh yang kita buat tadi, maka berakhirlah waktu zuhur. Wa dhillu lughatal as-sitru, dan bermula bayang pada logat itu satir, tutup, pada. Taqulu ana fi dhilli fulanin, engkau kata, apa engkau kata? Ana fi dhilli fulanin, bermula saya itu sabit pada bayang si fulan. Ai sitrihi, artinya tutupnya si fulan. Ini definisi bayang pada logat, yaitu satir, tutup. Ini contohnya, jika engkau kata saya pada bayangan si fulan, berarti pada satir si fulan. Walaysa dhillu adama syamsi kama qad yutawahhamu, dan tidaklah bayang itu ketiadaan matahari sebagaimana barang yang terkadang disangkakan akannya barang. Bal amrun wujudi yakhluqullahu ta'ala linaf'il badani wa ghairihi. Tetapi bermula adanya barang itu pekerjaan yang ada yang diciptakan akannya pekerjaan oleh Allah Ta'ala bagi manfaat badan dan selainnya badan. Bayang terjadi bukan karena tidak adanya matahari seperti yang disangka orang, tetapi bayang tersebut yaitu suatu perkara yang Allah ciptakan yang bermanfaat bagi badan dan selainnya badan. Dengan adanya bayang, kita bisa berteduh dari teriknya matahari. Wal asru, dan asar, ay salatuha, artinya salatnya asar. Salat fardu yang kedua yaitu salat asar. Wasumiyat bidzalika, dan dinamakan akannya salat dengan demikian asar, limu'asaratiha, karena hampir masanya salat waqtal ghurubi, pada waktu terbenam matahari. Ini alasan dinamakan salat tersebut salat asar, karena mu'asarahnya salat pada waktu ghurub. Wa awwalu waqtiha, dan bermula awal waktunya salat asar, ziyadatu ala zillil misli, itu lebih di atas bayang misil. Masuk waktu salat asar ketika bayang sesuatu sudah melebihi daripada sesuatu tersebut. Walil asri khamsu awqatin, dan sabit bagi asar itu 5 segala waktu.
Salat asar terbagi kepada lima waktu. Ahaduha bermula salah satunya 5 waktul fadilati, itu waktu fadilah, waktu keutamaan. Wahwa dan bermula dianya waktu fadilah fi'luha awalal wakti, itu mengerjakannya salat pada awal waktu. Salat asar terbagi kepada lima waktu. Yang pertama iaitu waktu fadilah, iaitu mengerjakan sembahyang, mengerjakan salat pada ketika awal waktu. Wasani waktul ikhtiyari, dan bermula yang kedua itu waktu ikhtiar. Wa asyara lahu, dan mengisyarah ianya musannif baginya waktu ikhtiar biqaulihi, dengan katanya musannif. Apa kata beliau? Wa akhiruhu fil ikhtiyari, dan bermula akhirnya waktu asar pada ikhtiar ila dhillil mislaini, itu sabit hingga bayang 2 misil. Waktu yang kedua iaitu waktu ikhtiar, iaitu akhir waktu ikhtiar sampai jadi bayang 2 misil. Wasalisu waktul jawazi, dan bermula yang ketiga itu waktu jawaz. Yang ketiga, waktu asar terbagi kepada waktu harus. Wa asyara lahu biqaulihi, dan mengisyarah ianya musannif baginya waktu jawaz dengan katanya musannif. Apa kata beliau? Wa fil jawazi ila ghurubi syamsi, dan sabit pada waktu jawaz, waktu harus, itu sabit hingga terbenam matahari. Waktu jawaz, waktu harus melakukan salat asar, iaitu hingga terbenam matahari. Warabi'u, dan bermula yang keempat waktul jawazi bila kirahatin, dan bermula yang keempat itu waktu harus, waktu jawaz dengan tiada makruh. Wahwa min masiri dhilli mislaini ilal isfirari, dan bermula dianya waktu jawaz dengan tiada makruh, itu sabit daripada jadi bayang itu 2 misil hingga mega kuning, hingga kuning-kuning. Pembagian waktu asar yang keempat iaitu waktu harus dengan tiada makruh, iaitu mulai bayang jadi 2 misil hingga kuning ufuk sebelah barat. Wal khamisu waktu tahrimi, dan bermula yang kelima itu waktu tahrim, waktu haram. Wahwa, dan bermula dianya waktu haram, ta'khiruha, itu ta'khirnya salat, illa ayyabka, hingga bahwa kekal, minal waktu, daripada waktu, ma la yasa'uha, oleh barang yang tiada meluasnya barang akannya salat. Waktu yang kelima iaitu waktu asar terbagi kepada 5. Yang kelimanya iaitu waktu haram, iaitu mentakhirkan salat sehingga bahawa tidak muat dalam waktu tersebut untuk mengerjakan salat asar. Wal maghribu, dan maghrib, salat fardu yang ketiga iaitu salat maghrib. Ai salatuha, artinya salatnya maghrib. Wa sumiyat bidzalika li fi'liha waqtal ghurubi, dan dinamakan akannya salat dengan demikian maghrib, li fi'liha, karena mengerjakannya salat waqtal ghurubi, pada waktu terbenam matahari. Dinamakan salat tersebut dengan salat maghrib karena mengerjakannya pada waktu ghurub. Wa waqtuha wahidun, dan bermula waktunya maghrib itu 1. Wa huwa ghurubus syamsi, dan bermula dianya waktu yang 1 itu terbenam matahari. Ai bijamai kursiha, artinya dengan semua bulatannya matahari. Wala yadurru baka'u syu'ain ba'dahu, dan tidak mudaratlah kekal syafa' sesudahnya terbenam matahari. Waktu maghrib cuma 1, tidak seperti waktu asar. Waktu asar tadi terbagi kepada 5 waktu, tetapi waktu maghrib cuma 1 waktu, iaitu begitu terbenam matahari, sekalipun masih ada syafa' mega di langit sesudah terbenam matahari, tidak mengapa. Wabi miqdari ma yu'adzinu, dan dengan kadar barang yang diazan, artinya oleh seseorang, wa tawadda'u, dan diwudu ianya seorang, au yatayammamu, atau ditayammum ianya seorang, wa yasturul aurata, dan ditutup ianya seorang akan aurat,
Wa yuqimu salata, dan diri ianya seorang akan salat. Wa yusalli khamsa rakaatin, dan di salat ianya seorang akan 5 skala rakaat. Waktu yang satu tersebut iaitu begitu terbenam matahari dikadarkan muat untuk azan, untuk berwudu atau tayamum, untuk menutup aurat dan mengerjakan salat 5 rakaat. Inilah waktu maghrib yang satu dimulai dengan begitu terbenam matahari dan dikadarkan dengan azan, wudu, menutup aurat dan salat 5 rakaat. Wa qawluhu bimiqdarin ilah, dan bermula perkataannya musannif bimiqdarin ilah sakitun, itu gugur, fi ba'di nusakhil matni, pada sebahagian niskah matan, pada sebahagian niskah matan kitab yang lain. Bimiqdarin tersebut tidak tercantum. Fa in qada miqdarul madhkuru, maka jika lalulah kadar yang disebutkan, kharaja waktuha niscaya keluarlah waktunya maghrib. Begitu kadar yang tadi disebutkan sudah hilang, sudah habis, berarti waktu maghrib sudah habis. Wa hadza huwa qaulul jadidu, dan bermula ini kadar, dianya kadar itu pendapat jadid. Ini menurut pendapat jadid, pendapat Imam Syafi'i yang jadid. Wal kadimu, dan bermula pendapat kadim, warajjahahu Nawawi, dan mentarjih akannya pendapat kadim oleh Imam Nawawi, anna waqtaha, akan bahawa sungguh waktunya maghrib, yamtaddu ila maghribi syafaqil ahmari, itu panjang ianya waktu hingga terbenam syafaq yang merah. Tetapi menurut pendapat kadim dan menguatkan akannya pendapat kadim oleh Imam Nawawi, waktu maghrib kekal hingga terbenam syafaq yang merah. Wal isya'u, dan isya. Yang keempatnya salat fardu, iaitu salat isya. Bikasril aini, bagaimana cara membaca isya? Dengan kasrah ain. Mamdudun, lagi yang dipanjangkan. Isya. Ismun li awwaliz zalami, itu nama bagi awal gelap. Awal gelap. Ini isya iaitu suatu nama bagi permulaan gelap di waktu malam. Wasumiyat salatu bidzalika, dan dinamakan akan salat dengan demikian isya, li fi'liha fihi, karena mengerjakannya salat fihi di dalamnya isya, di dalamnya gelap. Ini alasan kenapa dinamakan salat tersebut salat isya, karena dikerjakan di waktu isya. Isya tersebut iaitu awal gelap malam. Wa awwalu waqtiha, dan bermula awal waktunya isya, idza ghaba syafaqul ahmaru, itu apabila terbenamlah syafaq yang merah. Ni mega merah sudah terbenam, berarti waktu isya sudah masuk. Wa ammal baladul ladzi, dan adapun bermula negeri alladzi la yaghibu fihi syafaqu, yang tidak terbenam padanya negeri oleh syafaq, fa waqtul isya'i, itu nisya maka bermula waktu isya, fi haqqi ahlihi, pada hak ahlinya negeri, ayyam dia ba'dal ghurubi, itu bahwa lalu sesudah terbenam matahari, zamanon, oleh masa, yaghibu fihi syafaqu, yang terbenam padanya masa oleh syafaq, aqrabul biladi ilaihim, yang lebih hampir negeri kepada mereka itu ahli. Tetapi negeri-negeri yang tidak ada terdapat syafaq yang merah, mega merah di langit, waktu isya iaitu dimulai dengan membandingkan negeri yang lebih dekat kepada mereka. Walaha waqtani, dan sabit baginya isya itu 2 waktu. Waktu isya terbagi pada 2 waktu. Ahaduha, bermula salah satunya 2, ikhtiyarun, itu waktu ikhtiyar. Wa asyara lahu biqaulihi, dan mengisyarah yang musannif baginya waktu ikhtiyar dengan katanya musannif. Apa kata beliau? Wa akhiruhu, dan bermula akhirnya waktu isya
Yamtaddu itu panjang ianya waktu fil ikhtiyari pada waktu ikhtiar ila sulusil laili hingga sepertiga malam. Ini yang pertama yaitu waktu ikhtiar, kekal waktu ikhtiar hingga sepertiga malam. Mulai daripada terbenam syafa' yang merah hingga sepertiga malam. Wasani jawadun dan bermula yang kedua itu jawad. Bermula yang kedua yaitu waktu harus, waktu jawad. Wa asyara lahu biqaulihi dan mengisyarah yang musannif baginya waktu jawad, waktu harus biqaulihi dengan katanya musannif. Apa kata beliau? Wa fil jawadi ila tulu'il fajri. Wa fil jawadi ila tulu'il fajri sani. Dan sabit pada waktu jawad itu hingga terbit fajar yang kedua. Hai sadiki artinya sadiq. Waktu harus mengerjakan salat Isya kekal hingga terbit fajar sadiq. Wa huwal muntashiru dhau'uhu mu'taridan bil ufuqi dan bermula dianya fajar sadiq itu pancaran sinarnya fajar hal keadaan lintang dengan kaki langit. Ini yang namakan dengan fajar sadiq yaitu cahaya yang melintang di ufuk. Amal fajrul kadhibu adapun bermula fajar kadhib, fajar terlau qabla dhalika. Itu niscaya maka terbit ianya fajar kadhib sebelum demikian fajar sadiq. Adapun fajar kadhib itu keluar sebelum fajar sadiq. La mu'taridan, tidak hal keadaan lintang, bal mustatilan, tetapi hal keadaan panjang, zahiban lagi yang berjalan fi samai pada langit. Hal keadaan fajar kadhib bukan lintang tapi memanjang lagi yang bergerak di langit. Sumaya dulu kemudian hilang ianya fajar kadhib. Wa ta'qibuhul zulmatun dan diikuti akannya fajar kadhib oleh gelap. Wala yata'allaqu bihi hukman dan tidak tergantung dan tidak muta'allaq dengannya fajar kadhib oleh hukum. Ini tentang fajar kadhib yaitu tidak ada hukum yang bersangkutan dengan fajar kadhib. Fajar kadhib yaitu keluar sebelum fajar sadiq. Dia tidak lintang di ufuk tapi memanjang, setelah itu hilang diikuti oleh gelap. Itu dinamakan dengan fajar kadhib. Wa dzakara Syekh Abu Hamid dan telah menyebut oleh Syekh Abu Hamid apa kata beliau? Anna li isya'i waqtal karahatin. Apa kata beliau? Bahawa sungguh bagi Isya itu waktu makruh. Wahwa dan bermula adanya waktu makruh ma baina fajraini, itu barang-barang di antara dua fajar. Menurut Abu Hamid, bagi Isya ada satu masa yaitu dinamakan dengan masa karahah, dengan masa makruh melakukan salat, yaitu waktu di antara dua fajar, yaitu fajar kadhib dan fajar sadiq. Jika melaksanakan salat Isya di antara dua fajar tersebut hukumnya makruh, ini menurut Abu Hamid. Wasubuhu dan subuh, ai salatuhu artinya salatnya subuh. Yang kelima, salat yang difardukan yaitu salat subuh. Wa huwa lawatan dan bermula dia yang subuh pada lawat. Awalun nahari itu awal hari, awal siang. Wasumiyat salatu bidzalika dan dinamakan akan salat dengan demikian subuh li fi'liha fi awalihi, karena mengerjakannya salat pada awalnya siang, pada awalnya hari. Ini alasan dinamakan salat tersebut dengan salat subuh. Walaha kal asri khamsatu awqatin dan sabit baginya subuh seperti asar itu 5 segala waktu. Waktu subuh terbagi kepada 5. Ahaduha bermula salah satunya 5. Waktul fadilati itu waktu fadilah, waktu keutamaan. Wahwa awalul wakti dan bermula dianya waktu fadilah itu awal waktu. Yang pertama yaitu waktu fadilah. Wasani waktul ikhtiyari dan bermula yang kedua itu waktu ikhtiar. Wa dzakarahu fi qaulihi dan menyebut yang musannif akannya waktu pada katanya musannif. Apa kata beliau? Wa awwalu waqtiha tulu'ul fajri sani dan bermula awal waktunya subuh itu terbit fajar yang kedua. Wa akhiruhu
Dan bermula akhirnya waktu subuh fil ikhtiyari, pada waktu ikhtiar, ilal asfari, itu sabit hingga kuning-kuning, wahwal idha'atu, dan bermula dianya kuning-kuning, itu cahaya. Ini pembahagian yang kedua tentang waktu subuh, yaitu waktu ikhtiar. Yang pertama tadi yaitu waktu fadilah, yang kedua waktu ikhtiar. Waktu fadilah yaitu awal waktu, mulai terbit fajar, yang kedua yaitu fajar shadiq. Sedangkan waktu ikhtiar berkekalan hingga remang-remang cahaya menguning di kaki langit. Wasalisu waktul jawadi, dan bermula yang ketiga itu waktu jawad, waktu harus. Wa asyara lahu biqaulihi, dan mengisyarah hayanya musannif baginya waktu jawad dengan katanya musannif. Apa kata beliau? Wa fil jawadi, dan sabit pada jawad, ai biqarahatin, artinya dengan makruh, ila tulu'i syamsi, itu sabit hingga terbit matahari. Pembahagian yang ketiga tentang waktu salat subuh yaitu waktu boleh tapi makruh, yaitu berkekalan hingga terbit matahari. Warabi'u jawadun bila karahatin, dan bermula yang keempat itu jawad dengan tiada makruh, itu boleh dengan tiada makruh. Ila tulu'il humrati, itu sabit hingga terbit merah. Pembahagian yang keempat daripada waktu subuh iaitu waktu jawad dengan tiada makruh, itu hingga terbit mega merah di kaki langit. Wal khamisu waktu tahrimen, dan bermula yang kelima itu waktu tahrim, waktu haram. Pembahagian yang kelima itu waktu haram. Wahwa ta'khiruha, dan bermula dianya waktu tahrim itu mentakhirnya sembahyang, mengakhirnya salat subuh, illa ayyabqa minal waqti ma la yas'uha, hingga bahwa kekal daripada waktu oleh barang yang tiada meluasnya barang akannya salat. Ini mentakhirkan salat sehingga keluar daripada waktu subuh. Sebahagian rakaat salat, sebahagian daripada salat subuh itu sampai terbit matahari. Ini hukumnya haram. Sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.